Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dwi Anggreni Putri, NIM 2019-012170 dari kelas PSIK 3A Stikes Cendekia Utama Kudus. Hari ini saya akan memberikan contoh mengenai implementasi cara mengajarkan batuk efektif dan juga pernafasan dalam. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam, Suster. Selamat sore, perkenalkan saya Perawat Dwi. Iya. Di sini nanti saya akan melanjutkan kunjungan yang minggu lalu, Pak. Iya. Bagaimana kabarnya Bapak sore ini? Ini agak mendingan, tapi ini batuk masih ada rasa nyeri. Nyeri juga, Pak? Iya. Terus juga keluar darah. Ketika batuk tidak keluar darah. Iya. Kalau memang seperti itu, nanti saya akan mengajarkan Bapak cara batuk efektif dan juga pernapasan dalam, gitu ya Pak? Iya. Batuk efektifnya itu nanti untuk bisa mengeluarkan darah, untuk yang pernapasan dalam itu membantu untuk tidak merasakan nyeri. Iya. Nah, ini nanti ada air hangat, Bapak minum dulu. Pak, tadi kan sudah minum air hangat. Iya. Sekarang Bapak bisa melakukan batuk efektif. Tapi sebelum itu saya pasangkan dulu. Iya, iya. Permisi ya Pak. Bapak bisa batuk sekeras-kerasnya. Ya, cukup Pak. Cukup. Itu untuk mengeluarkan cahaya. Saat batuk seperti itu sampai cahayanya keluar. Iya. Kemudian untuk yang pernapasan dalam Pak. Iya. Untuk yang pernapasan dalam itu mudah. Kita tinggal tarik nafas, lalu hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Jadi semisal Sudah, Persis. sudah. Jadi semisal Bapak nanti mengalami batuk yang tidak keluar darahnya, Bapak bisa melakukan batuk efektif. Iya. Minum air hangat dulu, kemudian ditunggu setengah jam. Setelah itu baru batuk efektif. Batuk keras-kerasnya. Iya, iya. Untuk yang mengatasi nyeri tadi, Bapak bisa tadi pernapasan dalam. Ada yang ditanyakan Pak? Sudah, itu aja. Sudah. Iya. Kalau begitu saya pamit dulu. Kurang lebihnya saya mohon maaf ya Pak ya. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nah, itu tadi adalah contoh bagaimana cara kita mengajarkan batuk efektif dan juga pernapasan dalam. Saya harap video ini dapat bermanfaat. Apabila ada salah-salah kata maupun perbuatan, saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.